artists in the world, the best programs in Aruba, and all the best hits from today and yesterday. All in one place. 89.9 FM. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia oyentenan y bon bini na 90 grado bo kompas den noticias. Son dushi djaweps 9 di oktober. Y aki nan nos ta bay trece tur e noticianan di mas importante pa awe. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y ata aki mi ta comparti cu bosonan nos titularnan di awe. E proyecto Banchi pa Preso lo cuminsa den 2026. Y tambe actividad Conoce bo Banco Central. Mi ta bay explica boso kico tur. Y tambe Prome Minister ta anuncia djasabra wo baki den bario. Y den internacional residentenan di Boneiro ta demanda Reino di Hulanda pa falta di accion contra cambio di clima. Tambe Israel y Hamas ta bay di acuerdo cu e prome fase di plan di paz. Y tambe nos lo tende tocante e prome transplante di higra di porco cu a ser haci na un ser humano cu a wanta 171 dia. Y bo ta sa cu Cristiano Ronaldo a bira e prome futbolista multimillonario? edukativo awe, manera semper nos ta gusta kompartí ku bosonan temanan hopi interesante i awe nos ta bai papia tokante piska, e idioma di piska. Piska ta papia, bo tabata sa? I por último, nos lo tin nos notisia positivo di dia, keda pendiente pa esaki. Laga nos kuminsá di biasen aki ku nos promé notisia lokal di awe, rekordando bo ku si bo kier tene kontakt ku nos, bo por hasi esaki na nos WhatsApp na 568 9000. Fundashon Reclassering ta anunsia ku por fin introdukshon di banchi pa presonan na Aruba a keda kla. Direktor di Fundashon Reclassering, Seraida Pemberton Leonard, ta splika. Pablo di introdusí e banchi na Aruba, nos haña soport di Hulanda, di Boneiru, di Kòrsou i awor ki e ta birando un realidat mas mas serkano. Nos kier kuminsá ku un pilot na binti 26, den kual nos ta bai tin e pilot pa un aña i den kual nos ta focus Primordialmente dus nos a kuminsá ku hóbennan, e hóbennan entre diesdos ku diesshete aña ku ta kai será pa delitonan tòg relativamente, bo bisa leve pero no asina leve, ku si bai tin un detenshon riba dje, un kastigo di prizon riba dje, ku nan por bai den ku banchi. Dus nan ta bai wòrdu geschors uit detentie ku un banchi, anto wardando e zitting bini. E banchi ta ku bo ta move libremente. Tin su restrikshonnan si. Bo tin oranan ku bo mester ta na kas. Tin un programa, dus tur siman bo ta bai haña bo programa pa wak unda tur bo mag di bai, unda bo no mag di bai i e banchi ta kontrolá i nos por wak bo moveshonnan unda bo ta bai. Na momento ku e hoben ku haña su mes ku problema ku hustisia, el a haña su straf i lo mester haña un banchi, lo mester presentá su mes na reclassering i lo haña su rooster di siman di kiko ta su trabounan ku e mester hasi. E úniko dos partinan ku e hoben por hasi i ta liber pa hasi ta ku e por bai skol i tambe hasi su sport. E resto di oranan e hoben mester ta na kas. Ku e banchi e hoben lo keda kontrolá dor di hustisia di Aruba i si no kumpli e lo haña su mes ku problema. Un banchi bisti huntu ku Reclassering nos a sinta anto bo ta traha bo week programa, dus bo programa di siman. E hoben ta bai skol, esei ta bai sigui. Hoben por hasi sierto sportnan, anto e resto di oranan e lo mester ta na kas. Na momento ku e desviá di nos programa, e banchi ta duna un señal ku, por ehèmpel, si e ta nos tene ke ta bai skol i e no a bai skol, e banchi ta bai duna un señal ku e no ta na e skol, e ta bai otro kaminda. Ful siman pasá nos a tin un presentashon pa e ketenpartsnan, asina nan por a wak kon e banchi ta traha. E banchi ta trèk e hóben tur kaminda ku e bai. Dus na momento ku e hóben sali fo'i kas, nos ta wak eksaktamente unda e ta bai, kuantu tempu e ta keda na un kaminda. Anto esei ta pa nos por kontrolá ku e no ta bai unda e no ta supos di ta. I tambe pa sierto oranan, e banchi ta eigenlijk di Shete or di anochi te seis or di mainta ku mester ta na kas. Dus e komi mester na kas, dus e nos ta monitoreá ku e ta na kas bèrdat. Banchi riba su mes no ta e guia, pero e banchi huntu ku guia te reklasering, esei ta e pakete ta bai ofresé. Pasobra bo no por pone un hóben riba banchi, pasobra e banchi so no ta bai kambia su mentalidat, e banchi so no ta bai evitá ke e kometé un otro delito, pero ku e guia ku reklasering ta bai ofresé, A base di esei bo por nos ta purba di hasi for un pakete p'e. So tene kuenta ku wak e banchi ta pa nos por kontrolá e moveshonnan pa e hóbennan. En bes di sinta den kia ku tin ya tantu aspektonan negativo ku nele, e hóben ta keda den libertat pero ku banchi, dus e no ta e ta bai limitá su, bo bisa su moveshonnan. Na Kòrsou nan a bisa e persentashe di esunnan ku ta riba banchi e residiva a baha ku nan. Pero atrobe e banchi riba su mes no ta bai evitá ku hende kometé delito, pero e ta yuda den e proseso di guia. Anto Hulanda tambe tin e, eigenlijk mundialmente e banchi ta konosí, pero e ta yuda den sentido ku bo ta limitá e moveshon di e. Sun ku ta kargando e banchi. E direktor di Fundashon Reclassering ta indiká ku e proseso pa e hóben ku haña su mes den hustisia i mester haña un banchi ta hinká den lei. Pero e parti di e hoben ku ya kaba ta den kia i ku por haña un banchi te na momento aki no ta pará den lei. So, over algemeen nos research ta blijk ku e e residiva bou di e hendenan ku ta vooral hobennan e ta baha. Reglá den lei kaba e parti di e schorsingsvoorwaarden, dus ku bo ta schors e detenshon pa e e hoben por bai kas ku kondishonnan, anto nan ta schors e detentie Kon e bijzonder bewaarde e banchi? E ta ankrá den nos lei kaba, dus e parti ei ta ta basta positivo pa nos. E parti di detenshon den kia pa sali, esei no ta reglá, dus nos no ta bai na e parti ei tampoko. Nos ta enkele focus riba e lokual nan ta yama e voordeurmodel, esei ta promé ku bai den kia, esei ta e parti ku nos ta bai konsentrá nos mes na djele pa asina foralmente e hóbennan pa evitá nan bai den prizon ku tur e konsekuensianan negativo ku tin. Esei ta no tur hóben ta bai riba banchi. E no ta ku banchi a bin anto tur hende ta bai riba banchi. E tin su kondishonnan, e tin su kriterianan. Un di e kriterianan tambe ta e soport di e famia ku nan tin ku koperá ku e e proseso, e trayekto di e banchi. I sierto famia si no sa ku e ta un famia problemátiko, ku tin instabilidat rònt di e famia, e chèns ku e hóben ei ta haña e banchi ta ta hopi ménos. Nos ta pushando pa yanüari nos kuminsá ku e traininganan, anto a base di e trainingan nos ta sigui pa kuminsá ku nele lo mas lihe ku ta posibel. Una bes ku e personel ta wòrdu getrain dor di e kompania ku tin e banchinan, E ora nos ta bai kuné sigur. Promé ku e proyekto aki bin na vigor, mester tin vários aspekto ku mester ta na su lugá i entrenar e klaseri tin mester di un monitoring room pa vigilá e hóbennan ku ta haña un banchi. Na Aruba mas o ménos un 150 hóben ta kai será pa aña, pero den e grupo aki ta premirá ku ta un sinku pa dies hóben so Ta yega na remarke pa haña un banchi. Awor aki nos ta ègt sondeando, paso lokual nos mester ta un monitoring room, anto esei CAKPA tin chèns di hasi elei pa nos, i CEA tambe nos a aserká, dus nos ta aserkando e diferente ketenpaasjesnan, pero e ketenpaas mas sigur ta Ministerio Públiko, KPA i CEA. Kia awor aki dor ku nos no ta bai ku e achterdeurmodel, dus ora bo Sinta bo castigo pa sali, esey awor aki no ta en spel. Por lo menos ban bisa un shen, shen sinkuenta hoben ta kai sera pa aña. Anto di esey e tek ey nos ta bai bo te haal trayect, dus e parti ey ta bayendo hopi bon. Nos ta basta contento con e haal ta bayendo y e grupo cu ta bay na e banchi nos tin na disponibilidad 25 banchi, pero no tur 25 ta bai wòrdu usá, pasobra e ta ègt un kriterio bo mester voldoet pa bin ku e pa haña un banchi. Pero mi ta promirá por lo ménos por ta un sinku pa dies hóben. Y pa loke ta trata e mesun tema aki, PP a entrega un mocion y preguntanan na Ministerio di Husticia riba loke ta trata e bodycam y dashcam. Ambos um, aparato demostra den otro paisnan caba cu nan ta bon y nan ta yuda resolve diferente casonan. Sin embargo, pa sorpresa ainda e proyecto piloto aki no a ni cuminsa, segun Edward Peters. Bodycam ku dashcam netamente ta artefaktonan, aparatonan ku por yuda e pueblo sinti nan mes sigur, pero tambe e ta yuda e kuerpo polisial, dus e polis tambe sinti su mes sigur. Ya, dus p'esei nos a trese. I esaki no ta anos ta invent'é. Si bo wak investigashonnan rònt di mundu bo ta wak ku e bodycam i e dashcam ta yuda resolve kasonan i ta protehá tantu e agente polisial pero tambe e siudadanonan. Dus esakinan ta kono ku nos no mester bai hasi ful di nobo, e ta probá e fonan ku e ta yuda. I den kuadro di esei na yüli nos a manda preguntanan na Ministerio di Hustisia, na Minister Dowers den e kaso kinanan, hasiendo pregunta tokante kon ta pará ku e proyekto piloto di dashcam. Wèl, pa nos sorpresa nos a bin komprondé. Por escrito nos tin nos tin e e e contestanan di Prome Minister di Minister Dowers kinanan cu e proyecto piloto no a ni inicia. Dus, i awor aki ku nos ta bai trata, pasobra aki ta na yüli, awor ku nos ta bai trata e presupuesto, nos ta bolbe bai hasi e pregunta dikon e no a inisiá ainda òf si el a inisiá, pasobra, sòri, el a el a bisa si ku pa medio di e bodycam e intenshon ta pa un di yüli binti 25 e inisiá. Dus nos pregunta ta bai ta, okey, el a inisiá, kon esaki a bai? Kiko ta e e e e e benefisionan ku esaki tin? Dikon a inisiá un parti so? Kiko ta e plan pa amplia e bodycam ku dashcam pa loke ta e otro distritonan? Pasobra nos a komprendé ta algun distrito so lo haña e modalidat aki pa pa kanda ku dashcam ku òf ku sòri ku bodycam no dashcam. I tambe nos kier sa e ora Cuanto fondo ta bay ubica pa amplia e proyecto aki? Dus, nos ta hopi preocupa pa loke ta e pa e proceso di e bodycam cu e dashcam y p'esey nos a haci preguntanan skerp y nos a comprende pa pueblo sa cu prome di juli 2025 lo a inicia e e parti di bodycam, no di dashcam, y tambe nos a puntra tocante di. E parti di leynan, pasobra como como legislador nos ta interesa pa sa si nos mester haci cambionan den leynan y nos a comprende cu den den cuadro di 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 camera toezicht por haci uso di e bodycam ya, dus tin leynan cu por cu por salvaguardia e uso di e bodycam, sin embargo nan a keda di bay wak ki otro leynan tin of cu no tin cu mester bay pasa ainda pa esaki ta uno Fructífero y uno bon. Y di otro tema, den conferencia di prensa, Prome Minister Mike Eman a anuncia un otro accion di limpieza cu ta bay ta djasabra awor, for di shete or di mainta caba y esaki lo ta na veld di Bubali. Awe for di veld di Bubali, caminda cu djasabra awo Pa shete ora mainta kaba, nos lo ta pará akinan huntu ku City Inspector, huntu ku Selimar, huntu ku DOW i huntu e biaha aki tambe ku ta e kompania Carintra, kaminda ku nos lo por perkurá tambe pa esnan ku tin zeta, zeta di kushiná bieu òf zeta di outo. E zetanan aki ta sumamente dañino ora hinka nan den e sistema di riolering di Aruba. Nan tin un impakto Sumamente negativo tambe ariba henter e procesamento di e awa di riool, pero tambe ricibi e azeta bieunan cu ta cumula na hopi di nos casnan, pero tambe na hopi empresa cu ta haci reparacion na autonan y tin bes nos mes na cas cu ta cambia azeta di auto, hopi bes no sa unda por hiba e zeta aki y djasabra awo. Nos ta risibí e azeta tambe. Nos por mira ku nos hendenan ta akumulando e sushinan i ta poniendo nan dilanti nan kas. Esaki un biaha mas ta e testimonio ku nos hendenan kier hasi nan kasnan limpi, kier hasi alrededor di nan kas limpi, pero simplemente e ta demasiado kostoso pa bo por entregá esakinan den e proseso ku nos tin na e momentonan aki. P'esei awe nos ke anunsiá ku e proyekto huntu ku Minister Cecilia huntu ku ata ya a pasa Ministerraad i Minister Cecilia na e momentonan aki ta bai ta den kontakto ku ata pa por Tin e fondonan nesesario ku nos ke pone seis lugar permanente den bario kaminda ku ta bai tin containersnan, kaminda ku ta bai tin vigilansia, pero perkurá tambe pa nos hendenan tin akseso pa depositá nan sushi 24 shete pa asina nos por eliminá e trabou aki. Y den otro noticia, pa prome biaha den su historia, Banco Central di Aruba, BCA, ta habri su porta pa comunidad pa un evento historico. Conoce bo Banco Central. Actividad tuma lugar djasabra, 22 di november 2025, y lo brinda un experiencia educativo y interactivo, unda cu grandi y chikito por descubri e rol esencial cu Banco Central tin den nos economia y comunidad. Nos ta sumamente contento Di por yama boso bon bini na Banco Central. Awe nos ta comparti cu prensa y comunidad un invitacion hopi special. Pa prome biaha Banco Central di Aruba lo habri su portanan pa comunidad henter. Den cuadro di e trayectoria di actualisa nos identidad. Nos ta rekonosé e importansia pa nos ta mas serka ainda di nos komunidat. I tambe p'esei mes nos ke renforsá e lasonan aki. Di e manera aki nos ta bai habri nos porta, manera mi a bisa, i den un ambiente familiar i interaktivo, nos ta deseá pa tur hende, grandi i chikitu, por bin konosé e Banko Sentral, kon nos ta hasi nos trabou pa protegé e balor di nos florin, mantené stabilidat finansiero, supervisá institushonnan finansiero i tambe zòrg pa brinda e siguridat ku pagonan na Aruba ta sosodé na un manera efisiente i tambe konfiabel. E aktividat ta hiba e nòmber Konosé bo Banko Sentral i lo tuma lugar dia 22 di novèmber próksimo. Manera m'a menshoná, pa nos di Banko Sentral ta hopi importante pa nos yega aun mas serka di komunidat i ta p'esei nos ta hasi un invitashon kordial na komunidat kompleto pa bishitá nos dia 22 di novèmber i ban hasi esaki un dia di eksplorá i konosé e trabounan di Banko Sentral. Ariba e dia aki e tim kompleto lo ta ei presente, pues tin oportunidat pa kombersá ku nos, hasi pregunta i haña un bista i konosementu aun mas profundo di e ròl di Centrale Bank na pa Aruba. Promé ku nos terminá, di parti di management mi kier a gradisí e tim kompleto di Banko Sentral ku a traha ku hopi dedikashon i empeño pa hasi e evento aki posibel i nos ta hopi orguyoso di nan pa esei. I ku hopi entusiasmo, manera mi a bisa, nos tim lo t'ei pa yama un kaluroso bon biní na ful komunidat. Alabes mi kier a tuma oportunidat pa gradisí tur e sostenedornan di nos evento, por ehèmpel KPA, Brandweer, Ambulans, Kiwanis of Palm Beach i tur otro kolaboradornan. Masha danki. I tambe durante actividad lo ofrece un oportunidad unico, nos menciona pa grandi y chiquito, pa nan explora e diferente area di trabou di Banco Central. Y señora Heidelin Thijssen, Manager Executive Office, ta elabora. Manera cu mi colega a splica, mi colega Penelope, en cuanto e trayectoria di rebranding y e compromiso pa ta mas cerca cu comunidad, nos ta organisa Conoce Bo Banco Central. E actividad aki lo tuma lugar djasabra 22 di november y lo ta un actividad familiar uno unda cu grandi y chikito lo por sera conoci cu nos trabou. Durante dia nos lo mustra diferente seccionnan di nos trabou den e rol di mantene stabilidad financiero riba nos isla, concientisacion di cyber security y tambe educacion financiero. Publico lo por siña mas di Banco Central den su rol, e balor di florin, di nos florin, sigura sigura e stabilidad financiero y oportunidadnan tambe pa cuminsa un carera akinan na Banco Central. Nos lo tin cuatro seccion den cual nan lo ta bay ta rico den informacion y tambe nan ta bay ta sesionnan interactivo y participativo. Kico mi ke bisa cu esaki? Ku e públiko por tin akseso na e komunikashon, na e partisipashon, na e informashon di kada sekshon. Nos tin kuater sekshon, e promé ta Banko Sentral di Aruba antes, awo i den futuro, Nos Tesoro, Aruba su florin, Cyber Operations i Plaka Sabí, bo finansas den bo man. E promé sekshon lo reflehá Banko Sentral su tareanan, Principal, su historia, direccion strategico y tambe con pa traha na Banco Central di Aruba. Sigui sigui pa exposicion unda cu lo mustra placa di papel y monedanan di pasado y di awo, di futuro, sorry. E di tres seccion Ta Banco Central ta habri su portanan pa cyber operations. Ki bisando esaki ta actividad interactivo unda cu lo concientisa comunidad tocante cyber security. Como ultimo seccion lo ta tayernan financiero pa tanto grandi y chikito, con pa maneha budget, con pa spaar y tambe lo tin weganan di puzzel pa mucha manera trece conocimento financiero. Tanto pa grandi i chikitu i parti finansiero aksesibel pa un i tur. I resientemente a tuma lugar e apertura di e Choco Garden na Aruba Marriott Complex i señor Pedro Vargas, General Manager di Aruba Marriott Ocean Club, ta konta mas riba e konsepto aki. Nos ta hopi orguyoso di por trece esaki e. como un realidad pa Aruba. E manera bos conoce Marriott ta e compania di hospitality mas grandi na mundo y un di nos core values ta semper duna bek na comunidad. E aña aki nos tin un enfoke riba naturalesa y nos kier conserba nos flora y fauna. Ora cu Mister Greg Peterson a trece idea pa nos bin cu un habitat pa e shoco cu ta nos simbolo nacional y cu ta un ave den e peligro di extincion, nos no a pensa dos biaha y nos a bisa nos tin e lugar pa haci esaki un realidad. Mas importante ainda, nos ta cuminsando awe cu dos shocoboros, pero esaki ta prome di doshen cu en total Marriott ta bay sponsor all over the island. Muy pronto nos ta bay mira diferente lugarnan caminda e bunita parha aki lo tin su habitat. Mi kier a recorda bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe pa un seguro di cas, un seguro di auto New India Assurance ta cla pa cubri bo den tur esakinan. Cora pa bo cubri bo tin nan na ordo. Pa bo tin trankilidat pa bo mes i bo famia. Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi. Move pa e mihó vershon di bo mes. I manera bo keda kla, pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i buska bo pan ku bon balans perfekto di proteina i berdura. Oyentenan nos ta bai un break, pero keda ku nos, ora nos bin bèk nos ta bai Konta boso tokante di algun residente di Boneiru ku na e momentonan aki ta na Den Haag pa demandá Reino di Hulanda pa falta di akshon kontra e kambio di klima. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser ku un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos stay back y tarda tambe cu pa un bon koffie fresco, corda pasa na Coffee Break. Na mes tin e, e beans nan di koffie, unda cu nan ta usa nan machine pa nan roast y prepare pa bo aki nan mes na Aruba. Pasa busca di bo, nan ta keda na final di, casi na final di Kaya Grandi net, um, den banda di e botica. Y ora bo subi Kaya Percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar, creando conexion. Y tambe semper recordando bo boso pa pasa na Optica Moderna pa test bista. y busca e brilnan di bo gusto cu nan servicio vap vap. Y manera nos a menciona, nos ta bay continua cu nos noticia internacional. Nos ta bay anan na Boneiro, caminda cu e residentenan di Boneiro ta demandando Hulanda pa falta di accion contra cambio di clima. Asina mes, manera bo a scucha, un grupo di residente di Boneiro, boneriano, incluyendo un agricultor, un bewaker, un maestro, a presenta un demanda contra e gobierno Hulandes na Den Haag e siman aki, acusando e estado di no ta proteha nan suficientemente contra e efectonan di cambio di clima. E caso ta ser sosteni pa Greenpeace. E caso aki ta argumenta cu Hulanda tin un obligacion moral y legal pa proteha su ciudadanonan contra e aumento di temperatura i e subida di nivel di lamá. E agrikultor Onny Emerenciana a konta ku e kalor i e sekura ta daña su kosecha i e ta hasi su bida hopi mas difísil, vooral pa esunnan ku no tin e manera, no tin e plaka pa por paga pa kumpra un airco. E demandantenan ta bisa ku e promesanan di Hulanda riba polítika klimátiko no ta ser reflehá den akshon real. E abogado di e gobièrnu a kontra-argumentá ku Hulanda ta tuma pasonan importante pa redusí e emishon di greenhouse gases i ku e asuntu ta unu kompleho, di kual mester wòrdu ataká na un nivel polítiko i no den tribunal. Awor e kaso ta tumando lugá, nos menshoná, den tribunal di Den Haag. E mes lugá kaminda e kaso históriko di Urgenda a kuminsá. Na 2019, Korte Supremo Hulandes a ordená e gobièrnu pa redusí emishon pa protehá derechonan di su pueblo e tempu ei. Dus e demanda nobo aki ta reflehá preshon legal kresiente riba gobièrnunan miéntras ku nivel di lamá ta subi un promedio mundial di 4.3 sèntimeter entre e añanan di 2013 i 2023. I e temperatura global, manera nos sa, tambe ta subi, i a subi mas o ménos 1.3 grado Celsius desde tempo preindustrial, prinsipalmente pa uso di kombustibel fosil. Nos lo keda mira e kaso aki di serka. E ta un kaso andando um, na kuminsá djamars i djaranson ainda um, tambe e audiensia tabata tumando lugar. Nos lo mira e kaso aki di serka i trese kualkier um, update ku lo tin den e siguiente simannan. Laga nos kontinuá ku otro notisia. Tambe importante internacionalmente, Israel Hamas ta bai di acuerdo cu e prome fase di plan di paz. Despues di tres dia di conversacion, Israel y Hamas a bai di acuerdo cu un plan inicial pa paro di fuego cu ta inclui un intercambio di rehen y retiro di trupanan, asina a wordo anuncia pa presidente di Merca Donald Trump. E acuerdo ta inclui e intercambio di 20 rehen na bida pa 2.000 preso palestino y ta permiti e entrada di ayudo humanitario na Gaza. Prome Minister Israel Benjamin Netanyahu lo convoca su gobierno pa aproba e acuerdo cu tin como meta un pas duradero den e region. Qatar y Egipto a hunga un rolnan clave den e mediacion di e acuerdo. Laga nos scucha un audio. People here have gathered in downtown Tel Aviv in Hostages Square in the early hours of the morning, and they are celebrating the deal between Israel and Hamas for the first phase of U.S. President Donald Trump's plan. Now, this plan includes a ceasefire in Gaza, the release of hostages in exchange for Palestinian prisoners held in Israeli jails. This came after days of negotiations in Egypt. President Trump announced the deal on social media. He said that all of the hostages would be home soon. Now, what we know is that 20 of the living hostages will be released in the coming days. The bodies of the others will also be released after that. Israel's cabinet is expected to vote, and after that, we're going to have a more clear timeline as to what happens next. But there are still a lot of uncertainties about this deal. It's unclear if Hamas will disarm, a key Israeli demand. It's also unclear who will govern Gaza the day after. But this is a major breakthrough after two years of war. The families here say they are absolutely elated. They are are praising President Trump for pushing this through. In Gaza, Palestinians found out in the early hours of the morning. People we spoke to said that they were happy and that they just want this war to end. Y den otro update di noticianan recien, Macron di Francia lo nombra Prome Minister nobo den menos cu 48 ora. Ta spera cu e presidente Frances Emmanuel Macron lo nombra un Prome Minister nobo dentro di e proximo dianan, segun Prome Minister saliente Sébastien Lecornu. Lecornu a entrega su retiro djaluna, cu menos di un luna den funcion y apenas algun ora despues di a forma un gabinete nobo. El a indica cu tin posibilidad pa un compromiso den Parlamento, insinuando un avance despues di simannan di empase. Lider di oposicion, Marine Le Pen, a adverti cu e lo actua pa kita cualkier gobierno nobo nombra pa Macron, presionando pa eleccionnan nobo. E situacion ta keda un reto como ningun partido tin un mayoria cla y e gobierno nobo mester nabega divisionnan profundo den e Asamblea Nacional. French President Emmanuel Macron's office said late Wednesday that he will appoint a new prime minister in the next 48 hours and that most lawmakers were against a snap election, amid France's worst political crisis in decades. The announcement comes after Sebastian Lecornu, France's fifth prime minister in two years, resigned on Monday, along with the cabinet just hours after its unveiling making it the shortest lived administration in modern France. But at Macron's request, Lecornu has held further talks with political leaders in an effort to defuse the crisis. In an interview with France 2 TV on Wednesday after meeting with the president, Lecornu said he saw a path to forming a new government, but that it would be difficult. Lecornu did not say who that next prime minister could be and made clear his job was done and it was up to Macron to decide. Lecornu resigned after the opposition, but also some allies, threatened to vote him out, in a sign of the deep instability hitting France. No group or party holds a majority in parliament, and lawmakers have struggled to reach compromises on major issues, including fixing the country's ailing finances. Y e premio Nobel den literatura ta bai p'e autor húngaro László Krasznahorkai. E premio Nobel di literatura 2025 a wòrdu otorgá na László Krasznahorkai, un novelista húngaro. E Komité Nobel a elogiá Krasznahorkai pa su obra konvinsente i vishonario ku segun nan ta reafirmá e poder di arte. Krasznahorkai su obra ta karakterisá pa apsurdismo i ekseso ekstravagante, ganando aklamashon generalisá. Anteriormente el a deklará ku el a lanta den un situashon difísil i un pais kaminda un persona ku un sensitividat estétiko i moral elevá manera e, simpelmente no por sobrebibí. The Nobel Prize in Literature for 2025 is awarded to the Hungarian author Laszlo Krasznahorkai for his compelling and visionary oeuvre that in the midst of apocalyptic terror reaffirms the power of art. I just reached Laszlo Krasznahorkai on the telephone on a visit in Frankfurt where he was. Uh, we have started to discuss things about arrangements in December, but not come so far yet. De siguiente informacionnan internacional nos ta bay papia di e fundador di Polymarket. E ta bira e multimillonario mas young na mundo na solamente 27 aña. Wow. Shane Copeland, fundador di e plataforma di bet yama Polymarket, a bira E multimillonario, manera ta bisa na ingles, self-made, riba su mes. Esun di mas yong na mundo, despues di un inversion recien di dos biyon dollar di e compania tras di e bolsa di New York, balorando Polymarket na ocho biyon dollar. Shane Copeland. a kuminsá e kompania aki na 2020 miéntras e tabata biba den un apartamènt chikito durante e lockdown di Covid i despues di a drop out di universidat. Desde e tempu ei, Polymarket a krese so rápidamente. Polymarket ta laga hende bèt plaka riba eventonan di mundo, manera por ehèmpel elekshonnan òf notisianan grandi. I durante e elekshon presidensial di Merka na 2024, hendenan a pone mas ku tres biyon dòler na bèt riba e plataforma aki. En total, el a manehá kasi diesnuebe biyon dòler den komersio e aña aki so. Na yüli, Polymarket a bolbe drenta e merkado di Merka legalmente dor di kumpra un interkambio lisensiá pa 112 miyon dòler. E akuerdo a alimentá interes di invershonistanan i rumornan di un lansamentu di kriptomoneda den futuro. I kedando den e mesun tema aki di multimionario, pero den e área di deporte, Cristiano Ronaldo a bira e promé futbolista multimionario. Segun Bloomberg Billionaires Index, Cristiano Ronaldo a bira e promé futbolista ku un fortuna di mas di 1.4 biyon dòler. E total ta resultado di su ganashi deportivo, kontraktnan di patrosinio ku markanan manera Nike i Armani i su negoshonan personal. Ronaldo a gana mas di 550 miyon dòler durante su karera futbolístiko i su kontrakto ku Al Nassr na Arabia Saudita ta un di esunnan di mas grandi den historia di e deporte. E logro ta pone Ronaldo den e grupo chikito di deportistanan multimillonario hunto ku Michael Jordan, LeBron James i Tiger Woods. I nos ta sigui mas notisia internashonal. Esaki tambe ta un ku a hala hopi atenshon. E ta titulá i ta papia tokante e promé transplante di higra di porko ku a ser hinká den un ser humano a wanta 171 dia. Manera bo a skucha. Asina mes, un higra di porko. Un ekipo médiko na Merka a logra un het históriko den siensia médiko. Nan a transplantá un higra di un porko modifiká genétikamente pa un hòmber ku tabata sufri di fayo severo di su higra. E transplantashon a logra mantené e pashènt bibo pa 171 dia, loke ta e periodo di mas largo registrá te awor pa un transplante entre dos espesie diferente. E higra dje porko a wòrdu ahustá genétikamente pa redusí e posibilidat di rechaso di e sistema inmunológiko humano i pa stabilisá p'e sanger no koagulá. Durante e promé simannan, e órgano a funshoná normal. El a produsí gal, proteinanan i a mustra señalnan di integrashon ku kurpa di e pashènt. No opstante, Despues di mas ku un luna, e hòmber desaroyá un komplikashon konosí komo xenotransplantation associated thrombotic microangiopathy. Esaki ta un, simpelmente bisá, un reakshon ku ta afektá e adernan chikito di sanger. Aunke el a sigui e tratamentunan intensivo, e komplikashonnan a kousa daño progresivo i sangramentu interno repetitivamente. I eventualmente e pashènt ta fayesé despues di 171 dia ku ta mas o ménos seis luna. Segun e médikonan ku a dirigí e estudio, e resultado ta indiká ku e uso di órganonan di animal ku modifikashon genétiko por bira un alternativa real pa e krísis global di donashon di órganonan, pero ainda tin hopi reto sientífiko i étiko pa superá promé ku esaki por bira un práktika komun. Awo abo, si bo tin un sufrimiento di un órgano i nan bisa bo ku for di un porko nan por transplantá e órgano aki pa bo por sigui biba, bo lo tum'é? Y nos ta continua cu mas noticia local. Pieters di PPA ta papia tocante mocion di señor White pa stimula brain gain pa Aruba. Parlamentario Edward Pieters di PPA saluda e mocion presenta den Tweede Kamer pa Raoul White cu ta pidi un periodo di gracia of areglo special pa pago di debe studiantil pa studiantenan di Aruba, Bonaire, Kòrsou, Sint Maarten, Saba i Sint Eustatius. Segun señor Pieters, e inisiativa por kontribuí na un brain gain, stimulando hóbennan ku ta studia na Hulanda pa regresá bèk nan isla. Ku na Hulanda nos ta sigui hopi di serka e desaroyonan na Tweede Kamer na Hulanda i nos a bin komprondé ku nos partido, nos ta yam'é zusterpartij òf nos ta konsiderá nan komo zusterpartij ku ta partido GroenLinks i Partij van de Arbeid pa medio di e parlamentario Tweede Kamerlid señor White ku a manda un moshon aden pa gobièrnu di Hulanda eksplorá e posibilidat pa e hóbennan ku ta di islanan di Aruba, Bonaire, Kòrsou i di SSS, dus Sint Maarten, Saba i Statia, pa nan por haña un periodo di grasia òf un rebaho pa loke ta e debe ku nan ta hasi pa nan estudio na Hulanda. Kiko Raul, honorabel miembro di Parlamento di Tweede Kamer Raul White a trese esaki padilanti? Netamente pa yuda e brain gain, dus pa pa nos haña mas di hobennan yega na Aruba pa por instalá nan mes na Aruba i por traha na Aruba. Dus djaki banda PPA, frakshon di PPA ta apoyá e moshon aki, e ta un bon inisiativa, un bon moshon, kaminda ku nos ta spera ku Nos por a komprondé na mart nan lo pa promé di mart mester por tin un uitspraak di esaki pa wak kon e eksplorashon aki di e posibilidat ta bai tuma lugá. Anto nos ta spera ku gobièrnu di Hulanda por yuda nos pasobra esaki bèrdat lo yuda na e brain gain pa loke ta trata nos islanan ku ta pasa hopi difikultat pa haña profeshonalnan riba e isla. Y den otro noticia, studiante arubiano José Henriquez ta bisa cu no tur hende na Hulanda conoce e posicion di pais Aruba den Reino Hulandes. Proceso cu a sucede na mi peticion pa e. Asina mes, e studiante arubiano José Henriquez a comparti su experiencia aplicando pa un stage na Hulanda durante e reunion cu CKABB, e Commissie Koninkrijksaangelegenheden y Buitenlandse Betrekkingen di Aruba, a tene recientemente un encuentro cu studiantenan y ex-studiantenan Arubiano cu ta biba y studia na Hulanda. Awor nan a comparti nan reto, preocupacionnan, problema, ideanan tocante bida y estudio na Hulanda. Y den e sesion aki, José Henriquez, ku ta kasi terminando su estudio pa bira dosente di idioma spañó i ya tin entre dieseis i diesshete aña ta biba na Hulanda, a kompartí un eksperensia ku a lanta hopi atenshon. Proseso ku a sosodé na mi petishon pa e stage ta ku mi a wòrdu nengá e stage, anto nan a puntra mi tambe ku si mi tin un permiso di trabou. Anto si mi ta kai bou di un sierto leinan pa estranheronan ku bin kinan, nan tin ku apliká pa un permiso di trabou i pero esaki no ta válido pa anos komo hulandes. Anto esei a laga mi hopi preokupá pasobra nan a puntra mi tambe ku si mi si Caribische Nederlandersnan tin un status, dus dus ku nan tin un estado ku nan ta kai bou di ta hulandes. Anto esei a laga mi basta basta preokupá. I mi a bai den, mi a bai, mi a aserká un ombudsman i mi a aserká tambe diferente instansianan kual nan a bisa tambe ku e persona aki no sa e leinan, e persona aki no ta al tanto ku ta eksistí un isla ku ta un pais outónomo den Reino Hulandes. Un tema ku ta e ta toka politika, politika, e ta toka tambe diferente terenonan, terenonan estatal, di lei. Cual ami mes no ta full al tanto di dje pasobra mi ta studiando como docente, pero el a afecta mi sigur sigur di pensa cu mi no tin un cierto derecho den un estado cual mi ta formando parti di dje di ta Hulandes. Y pero personalmente el a afecta mi si pa pensa cu mi tin cu yuda otronan cu. ta biniendo nobo, dus otronan ku ta bin Hulanda ku por ta no ta sufisiente prepará pa kombatí esaki i nan no sa ki instansia pa aserká. Pero danki Dios mi ta oké sí, mi a logra haña un otro stage i ya, nos ta sigui ku e trabou, ku e lucha pa kaba e estudio. Ta haña hopi importante pa otronan por ta no solamente al tanto di lokual por sosodé ku nan, pero pa nan ta konsiente, dus konsiente di e parti ku nan sa si ku Aruba ta un pais outónomo den Reino Hulandes i e ta forma parti ku nos tin, nos tin e pasport hulandes i mi ta orguyoso di dje tambe, kual pero mi ta arubiano, m'a nase na Aruba. José Henriquez a comenta cu politiconan mester ta consciente di ki banda nan ta tuma ora nan ta trata e Rijkswet. El a agrega cu indirectamente Hulanda ta manehando Aruba den varios area importante manera educacion, salubridad y defensa. Parti di Rijkswet mi ta haña e ta toca politiconan pero mi ta haña cu nan mester pensa basta sabí, basta basta consciente di ki banda nan ta tuma y pa nan ta na banda di Hulanda y tambe mustra Hulanda cu nan ta e brug pa Latinoamerica, cu sin nos nan conexion cu Latinoamerica por tambaleá of kibra of bay den un direccion cu por ta nan no kia. Indirectamente Hulanda ta manehando Aruba caba den sentido cu nos ta traha cu Hulanda den e parti di educacion, salubridad y defensa y e banda ey semper mi ta na banda di Hulanda pasobra mi tin hopi aña akinan dus mi ta haña Hulanda tambe hopi fuerte den e parti ey. Pero di otro banda e parti autonomia cual nos lider di antes Betico Croes y Shon A. Eman cual mi tin hopi respet pa nan cu mi ta haya nan ta hendenan echt pilarnan di Aruba su no solamente su su parti politica pero ta personanan of of ya mi por menciona hopi mas tambe cual ta Shon A. Eman, Ecury tambe nan famianan Ecury diferente famianan cu ta pilar. I mi ta haña nos mester para tras di nan vishon kual tabata pa ta un outónomo i nos tin nos parlamento i e parlamento mi mi ta respetá e parlamento hopi mi ta haña esei no por nunka stòp di eksistí pasobra e ta e kon nan e binneneilandse zakennan Hulanda no tin niun idea di kiko ta pasando esei nan mester tin hopi rèspèt p'e i lag'el semper keda. Keda existi. Sigur sigur. Mi no ta haña cu un Rijkswet por bin cu nan por haci nos un eilandsraad of algo manera Boneiru, Statia of of ya Saba cual dus e best eilandennan nan no tin un parlament nan tin un eilandsraad dus nan no por haci mas chikito di locual ke ta. E ta grandi caba y nos por pero full autonomo. Mi no ta kere Aruba por scoge e rumbo ey pasobra e no tin e suficiente, ya na Hulandes nos ta bisa middelen, e no tin e suficiente forsa y e pia, dus e madre patria Hulanda semper nos mester keda depende di dje sigur sigur, sigur sigur. Of si no Aruba mester haya su mesun fondonan pa desaroya su economia pa e por ta un estado di riba su mes. Esei tabata José Henriquez, studiante na Hulanda. Y laga nos continua cu nos noticia educativo y tambe despues nos lo tin nos noticia positivo. Awe, doy comparti cu bosonan e título di nos noticia educativo esta Piská ta papia. Bo ta sa ku piská ta papia? Well, investigadónan ta bisa ku e idioma, nan ta investigando e idioma dje piskanan. Asina mes, e investigadónan a deskubrí ku piská ta produsí un gran variedat di zonido. Nan, nan ta honk, nan ta respo, nan ta klik. Nan ta hasi diferente zonido ku nan, ya, por bisa boka. Usando kameranan di 360 grado i mikrofonnan speshal, nan a deskubrí esaki. I aunke piská no tin lenga, manera parha òf dòlfijn, nan a desaroyá diferente téknika pa hasi zonido. Nan por un par di ehèmpel. Por ehèmpel, e tigerfish, Esaki bo ta haña na Hawaii. E ta bati su halanan, su finnan, pa atraé pareha. E black bar soldier fish, esaki ta un di Caribe mes, den den nos lamannan, e ta usa su muskulonan sóniko pa defendé su teritorio. I e glass eye snapper tambe. ku bo ta haña den nos lamannan di Karibe ta hincha e blas di gas ku e tin na su kurpa pa komuniká ku otro piská. I esakinan ta hasi tipo di zonidonan basta diferente for di otro. Awor segun ekspertonan manera Aaron Rice i Mark Dentsker, e estudio di akústika marino ta kresiendo rápidamente. Nan ta kompilando un biblioteka grandi di zonidonan di piská ku por yuda bo komprondé konservashon di lamá. Esaki lo permití monitoriá monitoreá pasivo sin kousa daño na e ambiente, pa asina identifiká espesienan raro, detektá pèstnan invasivo i kontrolá tempo di reprodukshon pa peska sostenibel. Ku e refnan di koral peligrando, awor aki ta den peliger pa kambio klimátiko i asidifikashon di lamá, skucha piská ta bira un hèrmènt di investigashon i protekshon natural fundamental. Pakiko? Pasobra piská tin hopi kos pa konta. Nan bos por yuda salba refnan ku miyon di hende ta dependé riba nan pa protekshon i alimentashon. Ta dependiendo di ki zonido, ki zonido nan ta bezig ta hasiendo, nan por haña sa den e biblioteka aki di lenguahe di piská kiko e piská ta bisando tokante su ambiente i kon e ta komuniká ku otro piskanan, si e ta bezig ta atraé un otro pareha, si e ta bezig ta den peliger òf den strès. Tur esakinan a base di ki zonido e piskanan ta hasi. Interesante, no? Desde ta hari so kinan, e ke ben imposibel, piská no por ta papia. Laga nos continua ku nos noticia positivo titulá Empresarionan mexicano ta traha cuero for di kadushi, yudando pa salba bida di hopi bestia. Empresarionan mexicano Adrian Lopez Velarde y Marte Casares Duarte a crea un cuero sostenibel y vegano traha di cadushi di prickle pear. Esey ta e mesun tipo conoci na Aruba cu nos ta yama tuna. Esaki pa medio di nan compania Deserto cu a ser funda na 2019. Cultiva na e ciudad Zacatecas, na Mexico, usando solamente awa di yobida, e kadushi ta wòrdu kosechá sin hasi daño na e mata, hasiendo esaki un alternativa eco-friendly pa kuero tradishonal. E industria mundial di kuero ta mata mas ku un biyon bestia tur aña, i ademas e ta kousa daño signifikativo na medio ambiente, inkluyendo deforestashon i emishon di greenhouse gases. Nos a papia di esei poko rati tambe. Deserto, E kompania Deserto su kuero di kadushi ta ofresé un opshon liber di krueldat i sostenibel, ku ya kaba ta wòrdu usá pa markanan grandi manera Adidas, BMW, Michael Kors i Otterbox pa produktonan ku ta varia di aksesorionan di moda te na interiornan di outo. Imaginá bo! E inovashon a risibí múltiple elogio, inkluyendo e título di Proyekto Responsabel di Aña na e Premionan di Moda Latino Amerikano 2023 i tambe a aparesé den kampañanan prominente manera entre otro e diseño di un restaurant sostenibel pa e kadena konosí Chipotle. Tin hopi kambio ta pasando na mundo, asina López Velarde a bisa, i deserto ta un di nan. Corando bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe New India Assurance ta cla pa asisti bo pa bo seguronan ta den orde. Sea bo ta yama nan of pasa personalmente cerca nan eynan na Camacuri y nan ta yuda bo cu cualkier informacion. Y Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi. Traha riba bo curpa, bo meta. Cuts and Curves ta cla pa yuda bo logra esei. No perde tempo, pasa einan te ku dies or di anochi. Oyentenan, hopi hopi danki un bes mas. Manera semper, nos di 90 Grado ta contento pa comparti tur informacionnan aki cu boso. Nos ta ei atrobe mañan, djes or di merdia, cu Desi trae control y producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un dushi atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.